Urian itu hata, naing masuk hatama, punguan ulaon nahohom, tapasaha maroha dohot pikirata, martangiang mahita di bagasar rohatabi. Maret dehita, siya buka de nomor 88. Hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tot di parbadia, na tumo palangi dohot tanoon, amen. Nagabe pangoloy do Kristus pay mamate, pola tung mate tarsilang, di dia akasorok mi alehamatean, di dia pangagoommu ale banuatoru, haleluya, taede. O Jesus, biru-biru ni debata nama morsad dosa nami. Na jongjong do hami di jolom marningot ho na targatungi. Takas do huat tusi hami, habeberni ni natinaomu di dolo Golgata. Tuki do hami marningot dosa nami, nama korhon hama matemi. Asimaroham, urupi mahami, asa gabe upani halo jawom muhami. Amen. Hudul maham. Tatangihon mahatani debata na tersurat di Roma bidu onom ayat 3 sahat ayat 5.
naso di boto hamu doon, sudehita nasa naung tardidi tu bagasan Kristus Jesus, tu bagasan hamatian na duhita tardidi, atong naung tartanom duhita rabdohot ibana marhite-hite padidioni tu bagasan hamatean, asa marparangi hita di bagasan ngulu na baru, songon Kristus naung hehe sian akan amate, inorhon ni hasangapon ni amana, ay ang gununga sa kabona hita dohot ibana, dinarak mate hita rabdohot ibanay, suang songoni mahita nang taringot tu hahihiyon. Amen. Maridi. Gorgama turoham ale aka ama parsinuat tunas, uhirhom matu todim ale akaina parsinua beu, pakilalahom ma ale siadosan par pangarudok natugos, ida matu hattai sirajaibot nungagatung ibana disilangi, bege masih maribun nunga dipangar Jesus suarana, tangi homma si bisa jaon, nunga marsuara nagogo ibana madok, Eloi, Eloi, lama sabat tani, ale debatakku, puasa tung tadi konom wow, debata ditadikon debata, ditadikon, nunga ditadikko jolma ibana, nunga ditadikko nakasisianna, gari matani hari nunga naeng manilu manadikko ibana, idahamu majolmai, ninna silatus nasangapi, behaya ho, tadi konom mudoi, dohonot tama, patuk maatong, parmudar honoton natinaon itu haki, asa mapakor honi dingoluki, alani hubauduk nama si majujukku, upatiki ma panailikku, upahusor-husor ma natinaon ni Jesusi, anggiat jupangat tua au, anggiat dapotan ngolu au sian si aginon nitu haki, asa hisar todikku, siala parlungunon nai, dang terbahen, so masinunuton ahu ganupari, di siu balangari, molo hupaheba-heba ngolukku, dohot si leapon nitu haki. Amang, begema tardok hirana tuluhata do, namakapkam partinaonon nitu hatta, rodi hama matenai, songon batu mardalihan naso tarsirang, patuk ma tapeopi, makuling maho Tuhan sian silang mi, mananginangi do hami nadangolon, nahudul pual-pualon, natidang
pangaleleanon ala ni dosai. Ia si tolu hata nang ginoara nodeng, akaom managabe hata mutiha, ni si taonon ni tuhata, na parjolo gabbata. Hata heber doi namadok, patar batu na nilapis dohot marmar, habangsa paruhuman, na jinuguhan ni silatus laho madabu uhum tu Jesusi, ninna si Johannes. Pasada maroham mangihut-ihut tu hatta saleleng di paruhumani. I mananaeng suara honon ni gabbataon. Payut-ihut masude hata. Lising-lising. Dohot rehe-rehe nang tijur pe namasa di gabbataon. Napaduahon pia dolorosa. Tutu hata latid doon namadok. Dalan si taonon, lapang haberniton, manang dihata adung didok maon, padang haroburon, ima dalan binolus nitu hatta mamukka dung apetu takuhuk, manang tu si tumal hal nitu hattai, hau pinarsilang nadok-doki, tu si takingon ni rajatai, sahatu hapa pajalna. Payutihut ma namasa disi, asa lampal tak holong ni rohani tuhatai. Napatuluhon Golgata, narodo hatai sian Golgalet di hata Heber, manang didok Gulguta di hata Aram, madok partakurahan, inganan hapa pajal ni tuhatai, disima tuhatta paujukon ulaon pakokop nai, payutihut mana masai, disi anggiat lampal tak turoham, hasesaan ni dosa na pinatupanai maredehi. Dibuat betu hatai sian porlak Getsemane, jala dipasahat tu tangan niak kapanguhum, nunga sahat ibana tu gabbata, gabbata ima patar batu paruhuman ni silatusi, pulut nai rohanai majakot tu hatai, naung tinali jala tinogu ni situa ni malim, rabdohot situa ni bangsoi marhite, torop halak akan amar podang jala marlubut-lubut. Ahama sodohonon ni tuhatai, ira na dopak panamu dohamu hehe marpodang jala marlubut-lubut manakku pau. Nunga di pareso si Hanas, si Kayapas pedang olo hatinggalan, di patolod do Jesus tu debatasi parngolui, pola diribah konibana pahehanna, ala nirimas na tu Jesus. Ditijuri nasi da mabuhina, na deba manopuk, jalan na deba nari mangalising. Si boto surat dohot na toro pipe, paururu Jesusi,
aha upam diroham ale panguhum, molo degeon nitu haki patter batum, namar lapis-lapisi, songon namar tata subiko paidaida tu haki, nati nogu tu jolom ale latus, si latus na holongat dipangkat, na mabiar mida kesar, jalan natagi mabuat rohani natoropi, puasa paluasom musituani malim, dohot natoropi pangiar suara nabe, martuhason naso tuhas tu Yesus naso marpipoti, nadeba madok sian nasida, si pabalik bangso do Tuhani, nadeba nari musai madok, na diorai Yesus do mangalihon guguan tu kesar, adong musai madok, na didok Yesus do ibana raja, jala si pangguturi do ibana marhite pangajarionna, dang bui be pahohomomu, sude pamangami, akka panuhasi nasi sumalinon, ale Tuhan, kuasa mapola paloasommu besilatus, nabi suki marsuru tuhaki, asa dibuan tu hina soman ni rohana, ima si Herodes parjahati, holan ala dibege hodol latus nasian Galilea, Yesus ki mangajari, habe gabe pitor tarsingo roham tu si Herodes, na hinosoman mi, na topet romar dalani tu Jerusalem nareburi, da marsalisi dohamu nasailaonon, tuani maadong Yesus alelatus, asa adong pasuru-surumu mabuat rohani si Herodesi, ida ma, nunga diparek kele-keli si Herodes Tuhani, ay lasitu tudo rohana, ay nunga nanian lelengna naeng idaon na Yesus, jala idaon na niyan tadda si patupaon na songon na binegena na sa ilaw ni. Gudang-gudang disukuton si Herodes, hape napasobutagas do, alanido bahen naso dialu si Yesus ibana nanggosak kababa, las roham ale Herodes, majalo haroro ni Yesus na tinalii, alaniyaha do, alani ribur ni Jerusalemido, alaniyaha pabuwa ma, o ala nanaing berengom mudo tadda si patupaon na, ala naing dibegeho baritana, ida mai, amang dangol nai, ikop paluomu mahape Herodes tu haki puas pais, pahay pahuhu, paula-ulomu ibana songon na pinasanga po habe na mga lehay, na mga rehey doho, di paula-ula ho mga lehon abit na uli habe na paururuhod doho, amang dangol nai, pojot so nabolon, sukot so digidjang tuhaki di baheko Herodes, tuha hape so tapil tu dia pesolahku, ahamapola ay tonommu abit na argai, na botari itu tuhaki, dang na mga lehay horisi, inang idama, nunga di pajatar si Herodes tuhaki rabdohot sori dalunai, songon raja bolon mulak tu silatus parsipi tu lilii, songoni mahape di baheko ale Herodes, asalok kang hosom naung lelengi tu silatus, o latus, latus, wabahem mauhum nasitong tutuhaki, polama pabekuhommu natigori, siani se homar siajar alelatus, pasobuommu salah nasomar pipoti, tung barani pulut maroham, manogu Yesus ki huhut mangalisi, dang digerekon ho alelatus pabahen ni soldadui, idama
nunga di dadani nasida susang duri, jala di paula, di partupalhon tu Yesus ki, baju jadda pipe dialit todo tu dagingna, dang hinagok ni pangaleayo ni nuaing, o latus tailihom ma, danung ngaro opu hapi parsoduk bolomi, nung ngadonok pardi hutami, ida manung ngasahat tu patar paruhuman mi, tunggane ni borum si Claudia Procula, nasai busi saon, jala bubuasod di labung mi, dadi husip podo tuho didok, sotung dihahua ho halak partigori, ay masay susah situ doau naborngin alani ibana nin nado. Puasa paula sobegiom muilatus, tarhonado pe di paluhut ho akasituan ni malim rodi natoropi, tarhonado pe ho marsi juguhon, nung adidokhon yan nasitong, ay di parhatopo todo pola do di toluhali madok, dangadong dapo tau salah ni halakon, diulako komu se madok, dangadong parulaon na, mabahen ibana marutak kosa, salpui taksobu do peroham gabe di dokomu se, ayaha do najat di bahen halakon, dang jupangau di ibana, na tau gabe marutak kosa. O latus, dang barani ho makajojok kon nasitong, martanggak mida rupa ho, tahutan mida bohi. Pirni rohami paloason akka suara namar sorak-sorahi. Ida ma, nung ngaro manosak-nosak akka natorobi, natua-tua dohot akka naposope, bege suarai, oruk nai, gari suara ni si tengar di banua dang pola songoni, ronggur nama nai maniala, HP suara ni akka jol madui, tangi homma, dadi dok, parsilakon ma, padao ma, pusa ma, sobu ma atong roham alelatus, mabuat aik mamuri tangammu, ala sotar begeho surak-surak ni natorobi, alai lam gadda do gaorna. Anggo hurang do pediho alelatus aik laho mamuri tangammi, bidang do pe laut, doho tau ingananna. Diripuho iyas ho sian nama sai di bahen aeki, dangol nai, porsuk nai, agape diuji ho alelatus madok, yas doau sian mudarnion, hamudo nasari disi, anggo dinatoropi murado alus nai, dadi dok, marsapata tuhami doho tu yanakon nami mamudar nai. Nung ngahumi tiribana managam ahama puas ulaning siapa mangami alelatus. Amang odo hape, buat kamu ma ibana, parsilako kamu ma ibana, aidang jupangahu salana. Ulu maroham alelatus, paborhat to tuhaki tu silangi, nunga dilisingi ho ibana, habe lising-lising mangojar, jala pataruhot tu silangi do di baheko, nang peso jupako salana. Wah sama so dia tureho roham, so nanggo dia bureson ho mamereng soldalu naro mana hobi tu haki, porsuk nai, ida ma, nunga dilising itu haki,
nasoolo mangaloi, pamanat ma tanggurung si Mardor Pinay, nung atung marlilit-lilit bogas ni sampok-sampok nai, lising-lising na marpalait, nung hona sampok-sampok na marmata holi-holi, martanggurung hulik kulingi, nung marsasak dilibason tutanggurung nito haki, ida ma, nung mamugang be, o manusia, na di siublu balang hari, dang patut edehonommu, bugang sada tanggurungmu maredehita. Paula so di idahodo tu haki, nunga dilasahi, tajom-tajom ni suga ni susang durii, amang i mahabe gabe tu palmu ale tu hakku, amang dangol nai, tung tolong sanggar namar baru tu ima gabe tu kotmu, nunga disoro tolongi, nunga dilasakon tu susang duri na di simajujung nai, dangol nai, nunga manarisi jala manetehi songo naik na siya cengkar mudar siya simajujung nito haki, pareso ma, nunga marhippal-hippal be si manarup nai, ay marbirsahat do si mudarnay, patuk mahape diedehon akan aporseai, susang duri ditupalhon pangisahi itu ho, jala tolong dilibason tu ulum pasiak ko, idi taot toko tu haku alani hajuk katokku, alani hupuji ho tung maribu hali do. O latus, o si tuan ni malim, tumagom madiho si Barabas, si Partodosi, si bunuh jolma pangguturi, anggo tu si songoni di dokodo, muli madamang, topok majabum, di nanidokmu, tagonan si Barabas di Palua. Pardosa nasumalin di hasi holiho, habe anggo Yesus naso marpipoti ikon sorommu jala tijurammu, ikon lasahammu, ikon leammu, ikon pasiakommu, hatagamon rugim di bahet Yesus ki. Dang holan laba dohot pasu-pasu do narosia tuhaki, ya hako dinatama ale si tuan ni malim. Oh Yesus, tu dia tagamon mabaor sude mudarmi, anggo tung sungedo, da magopo mai, nunga sa mudar si majujung ni tuhaki, ahama bahenokku mangapusi. Tung pinapungu pesadok sapu tangan ni manusia,
dang tukbe anggo mangapusi. Rohakku, roham nama naboy mangapusi. Nunga marsapu-sapu mudar si manarup ni tuhaki. Alanihi patut do ikone dehonokku. O ulu nasa mudar binahen ni pugang mi tay dehon. Ida malatus, tung pasobom mudo hape soldadui, nungaloja jalamahe utu hake, alai pulu doroham ale soldadu, palaluhot tangamu nagitali, tu salop ni tu hake. Ahama manggitik roham, ubahen ikop pastapom mudope, si mangarudop ni tuhaki na soadong do habidingan ni tangami pasob butagas so tutuhaki na sora mangaloi na songo biru-biru na say hohom maradopon si gustingi ibana. O Jesus biru-biru ni debata laho maho. O Jesus di parsipal peho say manaon-naon doho dang manang makuling pamangammu songon biru-biru na hohom maradopo jolma si gustingi ibana tung naso di buha hodo pamangammu dada naso tarbahekonia tutu padirihon lobi sian 12 loksa suru-suruan laho madopang akka pangguturi alai manao doho. O Jesus biru-biru ni debata porhat maho. O Jesus nama morsa dosa ni hajol mau ni lao maho patuk matutu didok akka na porsiai na lao do biru-birui mamorsan akka dosai ni nasa hajol mau ni di benget ni rohana, di porsado sahita, di lehodo diri na tutangan ni pamunu, di taon ni ho nabirniti, rodi natos hosanai, didok naeng porsanok, o aleto dikku, patakas mana ni ay ni tuhaki, pareso maluhut na, sak mudar do dagingna, say hir hodok nai, modar rude dagingna. Gabbata, naso olo do hohona tijur ubahen na babaliommu tijur ni natoropi tubohi ni tuhaki. Pamanat ma pamangan ni soldadui, so di boto be manang tudia be bahenon na tijur na nialap ni dosana sian si talbeon nai. Ida ma nunga di pahure sialap ikau nai songon na mabebeati di pabursikon ma ijurna tubohi ni tuhaki.
bohi nalabok malilung, bohi nabasari, soyay marhaliking alani namuruk, say elim doi, abe dama, nuaing nunga sabti jurbei, bohi naminari, sojupang harukut nilate dohot hosom disi. Gari tu si seanna soeha pola salpu hatani. Gari ada tahe, sai lamot do bohina rodina laho mamuri patna sida peujui. Anggon waing nunga marlangan, jala sabti jur sude, paputus maroham mangedehon, obohi parsinodang nasangap situtu maredehita. Via dolorosa, niripu motok manamasay, O Jesus, dang tinagam ikon marudut be anggo marnida hinadangol ni naniaemi, hape pereng ma o manisya, nunga di soro jala ditogu Jesusi, songon biru-biru na tinogu tu pamotongan huhut, manetehi mudarnai. Via dolorosa, lapang haberniton, padang harorobur, nunga modar daging nituhaki, pamana ma, buhasa tung pasobom mudobe tuhaki mamorsan silang nai, tiang nabalga, naung pinasabani, hape nuaing, ikon ape mai tutakuhuk ni tuhaki, naso marnangoni, nunga maheu di pasipal-sipal, so malumangkuit bei daun, alai tung uduk do manuhuk silangi, pereng ma, nunga borhat induk ni soldadui, nunga diejak hodana na tuiti, ihu dotusi akka soldadu, marlotom-lotom pak ni nasida, heran nalas rohana sida, dohot akka sijatana pe, habe adong madeba muse dipudi ninai manio papan tulis, panuratan ni sala nahona umi, pajenek ma, jahama, didok disi, Yesus Nazarenus Rex Judaiorum, manang di papedek indri, lapatanna, Yesus nasian Nazaret, raja ni Yahudi. Ihut mamuse tu si Yesus namamorsan silangi ni udurhon niya kanatorop rabdohot sarok kanan nari sordadu.
dang hapalang be surak-surak ni situan ni malimi rap dohot situan na toropi. Dohot akka si boto surat pe ay nunga disuhung be Jesus ki. Dang adong be alo-alo nasida di rohana. Hape nunga mulaya kahidir si mga rudop ni tuhaki. Nunga daol-daol si mangidona na maniop silangi. Nunga marjogal si manarup. Nunga teluk-teluk be si majojakna. Ida ma. Nunga naing tukapi bana. Nunga sosam tu haki tu jolo di ocar silang naborati. Hape marpalait dope muse sabok-sabok na marsuga-suga tu dagingna madok asa hisat. Alay dang tarbaheb be. Dang marnangob be. Dang tarpaida-ida aka ina-ina. Boru-boru parbaria na mangihuto Jesus be namasay. Gabe marsaburan ma ilunasida tumatangis mga dungi tu haki. Hape ruar dobe panurirangion sian si makudap ni tu haki madok. Unang maaw tatangisi hamu ale boru si Jerusalem. Dirimu na dohot anak komuna mah. Dada dirina disariho jumolo. Alay natoropido narumikot. Anggo ibana di patutoru do jala gabe panguloy pay mamate pola tung mate tarsilang. Dia madalan ninnarohani sordadui. Anggo silang ikod dosahat tu Golgata. Tuani madisi si Simon halak dagang pangarato nasian kirenei. Dohot paksa. Gabe ibana ma digogoy nasida mabuan silangi. Idaon songon na asiro ham di Jesus ki ale sordadu. Hape dada namarasi ni roha ho hape. Alay asa tung ikos saha do Jesus kitu partakurahani di doroham asa tung haru di parsilakoko. Nangit-nangit tuat manasida siya dolog sioni. Nako mamuse turobean di partakurahani. Nunga madok saha nuaing. Ida ma. Nunga sirungum sude akan atoropi. Asa haru di ida nasida be di pajal hot tu haki. Golgata. Nunga di pajongjong silang ni Tuhani. Golgata lapatan na partakurahan. Agap piadong dua nari na tarsilangi. Ima akaparcaha di Golgataon. Dangadong lao rohani halak paidur tusi. Ay pangalaho naung somal dosi songoni. Alay anggo tu silang nitu hatai. Silang nasohea masa dope. Halo nga ngabulod doy. Anak ni debata tarsilang. O Golgata, Golgata, puasa magabe partakurahako. Ia tung siar rupampe tarida donian. Ay madabu tulpang tugabbo. Mardomu do rupa tu pangalaho. Ia rupam. Dang mardomu do tu pangalahom. Gariada tahe tardok madabu gorga tu gabbo. Mardomu do goar tu pangalaho.
goarmu pe Golgata, lapatan na partakurahan. Ahamata gamon ubahen songoni goarmi, adong namadok. Odo ninna manabunihon takura ni si Adam na parjoloy. Hape laos homu senwaing manabunihon nang takura ni si Adam na paduahoni. Pulu roham naing manabunihon takura ni tuhaki. Puasa ma pasobommu soldadui marhobas mabuat tokok na dohot labang na nagajangi. Amang idama ditinggal hodopei tarhona dope tahe na deba mabuat tuak anggur namar saur pogu. Amang dagabe songon ubat si pamate pakilala may asaunang diay tuhaki di rohana na berniti. Alay diripuhoma ale jaloon ni tuhaki anggur si palesemi. Da dibereko ditulak do si lehomi. Ay dong didai dang di jalo ibana, jaladang oloy mana manginum. O ale manisia, ni siubulu barang ari, tung tuak anggur namar saur pogu mahape si lehonmu tu Jesus Tuhaku nama morsad dosami. Yang goau, ikon hulului maaek, sobar jati laho pasobu uas ni tuhaki. Nuaing palaluommu matangammu nagirgir manok koki ale soldadu. Ay sadia huroa di jaloho upam manok kokon labangi tutuhaki. Puasa ma pasobommu si majojak na naringgas mangalaka laho marjamitai nuaing ditabat. Amang idama nunga dibuat labang nagajangi. Tungsohi tirdo tangami ale soldadu maniop labang nasongoni gajang. Nunga di padonokho tutangan ni tuhaki. Idama nunga diatuk dohot tokok na tusilangi. Oh Jesus, si mangidom nasae mamasu-masui ikon labangon namai. Amang nunga marlasakmu dari sian si mangidona, maniris dohosian si majojak naik. Dangol nai tahe, bernik nai tahe, porsuk nai, dang naholan haci be dihilala tuhaki. Alai nunga tong mangarotai ibana nuai. Tamama tau kuhod di bagasar rohata dinatai dehon tung tangammu dohot pakmu ditorusi labangi maredehita.
silam tunakok na mataniari. Ida manunga pukul siya manogot na. Nunga jongjong besilang ni Tuhaki. Nunga gatung Jesus anak ni debata di hau parsilangi. Sukot tu langit. Sodais betu tano. Nunga di tonga-tonga ibana. Saut maibanan waing gabe si padomu jolma na dirura partangisano dohok debata amat tapar holong na di surgo hasonangani. Hape ihut dope muse dua nari parjahat tersilang makkaliangisa. Idama riburnai akapainoduri. Akka situan ni malim doho si boto surat, situan na toropi rap dohot, namang upirupirhon ulu nabe huhut madok akka hata nabe, lao paururuhot Jesus madok, beho, namang alohai bagas joroi, jalan apa jong jokosa di bagasa toluari, palua dirim jalan mijur maho sian hau pinarsilangi. Nang dunggaung Tuhaki ale situani malim. Dang sopu do peroham. Puasa sai baba amu do pe Tuhaki. Sai pabebe atom mudope Uhud madok palua dirim molo natutuho anak ni debata mijur mahosian hau pinarsilangi akka soldaduipe dohok do paururuhon Tuhaki dibuat do abi ni Tuhani dibagi-bagi mak. Di dabu dope todung na tu sape-sape nai. O pak do soldadui. Di paropot ma abik nai. Alai tading ma sape-sape na. Itu na do goarne sape-sape nai. Todung ma dibahen. Laho marbagi-bagi. Dada ala ni malom martodung ale soldadu. Dada ala ni paretta ni iduki. Alai tung napa sauton lomo ni rohani debatadoi. Ai tarsurak do. Dibagi do abitna. Todung do dibae taringot tu sape-sapena. Gari dongan na targatungi tahe. Parjahat na sumalit dohon na mga leai ibana. Asa unang tung sange sude horong manipalhon isak-isak tu ibana. Alay sakababa pe dang dibuha pamangan na. Di paula so di begedo suara ni natoropi. Totong do hata holong haruar siap pamangan ni Tuhaki. Tuani madisiho ale parjahat na sadanari. Ai mubadoroham siala ni silang ni Tuhaki. Tuani madisiho mamitsang dongamu parjahati. Tabodo hatam madok. Dang dia biari ho de bata. Atik perap ho na uhuk pita. O Jesus. Ingo tau dung sahat to tu harajaumi. Nian anggoroha madok. Da mangotahi mabugang nai. Habe anggo Tuhani tenang do
labok do marsuara sia silangi. Silang mi, ido haluau ki maredehita. Begema nunga makuling Jesus odo hatana sia silangi. Ale amang marpamuati maroham mida nasida aidang diboto nasida nabinahin nasidai dang dao di batasian ibana songon pakkatayon ni napaado-pado buhido suara ni Jesus di dokma. Ale amang marpamuati maroham dan haruar sian matamual holong ni roha dui ise manatuk madok songoni halak na mangalasahi bana na manalenggakon diodihod dope jala di paramoton. Au tahu songoni Tuhan dohonok kudo. Ale amang say luluhom ma pabahenan nasida tuau. Dohonok kuma. Ale de batakku. Parbadahom ma badakku. Habe anggotu ko kok holong do. Ha holongon nabadia sia Tuhan Yesusi. Sai songgopi, sai bongoti roha doho todiki. Aidang diboto nasida nabinahin nasidai. Ahabenian naso diboto situani malimi. Alai di paula so diboto do. Hape aga pesongoni dang marnamotok holong ni roha ni Tuhan Yesus. Ay bidang petao, ubidang do holong ni Jesusi. Bagas pelaut, ubagas do holong ni Jesusi. Tibo pelangit, tumibo do holong ni Jesusi. Situtu do hatakot tuho, sadario do horap do tao di paradiso. Tu parjahat di siamun na donian hataon. Alai tuho doho tuau do pangonaina. Dahata si pangalabohi tod didui. Au da tuau dohonok kuma. Si deang pangalunon mai lapatan na pangalapan hosaluja. Sia dia matagamon boy puas hata si songoni. Olan sian matamual haluau ni doi. Dangolo masohot mual haluau ni. Mabaorhon pasu-pasu tuna paubahor rohana. Agape ditanoon terbege suarana. Alai anggo isina nunga di paradiso. Ido bahen na didok. Sadario dohorap doho tau di paradiso. Agape dihawi dope gaung-gaung ale parjahat. Alai ala di paubahoroham. Ala ni nunga tubuh hom di paradiso ni debata.
sonang naiho, dapatut ma edehonom munian, sonang di lambung Yesus, sonang narotusi. Unang beho mabiarlah madapot toni, totong di jauhon Yesus, say Roma hotuau, tadikon hahulomon, jala hapo siyaw. Idima inang anak mi, idima inang mi, dang dipalikang inana si Maria yatong tapu ni pusu-pusuna naung gatung di silangi. Di pamana Yesus doi tidokma, idima inang anak mi. Da jamita parsaoran naroking doi, asa marpertalian hasadaon ganup naporsea di ibana, ni rahu ni silangi. Nunga madau-dau jong-jong akka namanada Jesusi. Songoni musenang akka parupuan namangi huton ibana sian Galilea. Beha matahe, dada tiala roha. Ay gari si Petrus pe pola do di pabuburahod dirina. Pabuan naso di tadda Yesus. Masih hayeson hapisian gurung-gurung na do. Ninna rohanabe. Alay yanggo si Maria inanay. Rab dohot paribanna. Dohot si Maria ni si Kleopas. Dohot si Maria Magdalena, jong-jong do di labung ni Yesus na disilangi. Dang tarpabereng-bereng Yesus be inana pangitubunay. Songoni muse nang inana si Maria. Dang tarpaida-ida sabe anak sinuan beunay. Disi dilibason soldadui lasak-lasak na tu Yesus. Di sido songon na ditutupon ulos na itu si majujung na unang dipaiday-day. Holat disi di padonok soldadui tu Yesus anak nai nunga marlubok tarotok na madok aha matagamon nanaing bahenon na. Wadop pemaroham inang out adong anakmu nasongon sagak ni panabian lahone tutoru ni si matumaduk dai kon maheu o paidai dahosa dang tarurupi si Maria be polan ilunai nama di poro pola hira nama hiang pariluiluan na mamerengi Yesus gabe marsuara madok idima inang anak mi posroham pirmatodem mau asau di jolonio di lehodonian si inumon alaidang di jalo hape nuaeng nunga di pangido. Dasau do songon natar surat di padan narobiya taringo tuibana di nanidok di pesalmeni. Merus do gogokku songon ngar-ngar. Jalaloho do dilaku di langit-langit ni pamangakku. Jala tuorbu ni hamatean di papodok poau. Yesus mual hangoluan ni boru Samariai nunga gabe mauas songon na dipurun dihilala mamiltak matani hari mangotahi mabugang lam sidung mudarna mardurusan sian bugangi modar madihilala songon nasuka nama dihilala sialap ikauna alani mohopna gabe di jauhon Yesus ma mau asau
asa sau do sopu uasu ya mauas pe Jesus. Dang pola bedoho tau muse majuho di ujung nilakaku mauas sau. Tutu godang do nahu hawasod di portibi na mangilason. Alain waing gabe sopu mai sude. Ala naung di porsa Jesus disilang na huhut madok mau asau. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Ale debatakku, buasa tung tadi konom wow. Nunga songon halak-halak na terpujung to haki. Songot tadiang na hapuloan. Yesus disilangi, dibereng humaliang, holan ibana nama pujung dihawi, tudia ho ale akasisean nasai rab dohot ibana nasai laon, nunga tudia ho ale Petrus, dadi doko naso tu patadi konomu ibana. Nunga tu dia ho ale Lazarus. Nunga tu dia ho ale akana bosur siala roti sisa otik. Nasihat Jesus ki. Tu dia ho ale manusia. Di ida matu gicang. Songon na dipatai debata bohina. Dungi mangangguk bodar maibana. Angguk badar nabadia doon madok. Eloi, Eloi lama sabachthani. Ale debatakku. Puasa tung tadi konom wow. Dada nama murai. Dada nama dele manang mamulasi Jesusi dianggukna. Asa tumpal takdo tahilala bagas di pakaholongi di debata di pakokop nai di hita. Ai songoni ma bernit ni si taono ni alani dosata. Alani aka dok maho ale todiku. Aka hitir maho UBG angguk badar nabadiai. Ai hohiat do tama mangangguk koni alani hajahatommu. Hape nunga di joloani anak ni jolmai mangangguk kosa. Ale amang tutangammu mahu pasahat todikku. Yesus na burju maramai. Yesus anak si Pangoloi. Dangdung makalupahon amana na di surgoi. Sian mula ni ulaon na saharo di ujung ni ngoluna. Saitong do ngoluna marpadapoton tu amanai. Nuaing pe dang tu hamateani diodot totot dinai. Dang lupa ibana pasahaton artanau margai tu amanai. Di panggung gopodo tu amana na di surgoi todina. Dina nidokna. Ale amang. Tu bagasa tangammu mahu pasahat todikku. Oh hamu huria ni hala Kristen nabadia. Nunga di joloani anak ni debata suara majuhon. Asa diingot to panggom-gomon. Dohot todim tu tangan ni amata na di surgui. Sitong do. Molot taparhatopot marhite edde ni akkana porsea nama dok. Adong do ama na di surgui. Tuhan Jehovah debata tai. Taedeo.
nunga marujung. Ado na marujung. Nunga marujung aka ulao dohot paralwan nay. Nunga marujung nang silang nay. Nunga marujung si taonon nay. Adorak so di pauduk dope si majujung nay. Nunga mulai madele mataniari marsinod dang gabi makolom masadok tanoon. Dang tarpaidaida mataniari betuhaki nasay gatungi. Songon na maila mataniari marnida bohi ni nasay marsinod dang nasay laon. Di songgak sinod dang ni asinirohan ni Jesusido, sinod dang ni mataniari, ujung na gabe di paholom mataniari ima dirina. Molo adong siyak kamu alejol mamanisia, parhapistaran portibi madok gerhana mataniari doi. Uji ma paresohon tutikina manang na cocok doi. Cepek do alus tu si madok dang. Molo adong do pesian ho ale portibi na mangilas madok timus ni dolok marapi na mapultak doi. Tangi hom mapadok ni parpad debisuk na madok dang. Ato nga hadoy makolom mataniari i gabe makolom masadok tanoon. Gabe songon na alang sotarida na matuhaki nagatung di silangi. Ale mataniari. Buasa so makido beho. Tagamon naong ditatapodo na so makido be si malolong ni tuhaki. Nunga mamirong humaliang. Di sima di pagogo. Di sima di pangyar Jesus suara na madok. Nunga marujung. Jadi tosma hosana.
budul ma. Nung ngatos hosani Jesusi. Nung marujung be di baheko ali Tuhan. Alai dama. Nung ngalaus gudang naung jumolo borhat mangihutoko sian bagas ni hala Kristen di Portibion. Sian ruas ni huriaope nung ngatorop lahu mandapot toko. Behar nung ngarap ho ale haholongad dohot Jesus mi naung jumolo borhat siako. Ahado labakku sian hamamatemi ale Jesus. Ahama upakku sian padang haruburami ale Tuhaku. Ingot ari hamamatem ninna akana porsiana parjului. Pasolhot ma hamamatem amang inang tu hamamati ni Jesusi. Iya hamamatem ale Jesus. Gabe hamamate ni hamatiak kudui hape. Iya hamamatem ale Jesus. Gabe pitu hamasuhakku doi tu surgo hasonangani. Ai marhiteido di paradeho inganan nasonangi. Yang go leknan ni saldadu nama jaga pamajalani. Gabe dipuji do debata ninna do. Tutu do halakon nati gorroha. Jadi sude natoropi na marluhut mainodur. Masih topuk adoranabe marnida namasai laos mulak ma. Ale akka ama parsinuat tunas. Ale akaina parsinua beu. Ale akka siadosan. Tagan somulak kita sian punguan na hohomon. Jongjong mahita ditoru ni silang ni tuhatai marruji-ruji. Dilabung mi o Jesus ki. Tung namardame rohai. Maporus holso-holso ki. Lam tutiur na rohaki. Lam gadda las nang gogoki. Dungho hutada Jesus ki. Tama makorhon las nirohado dihita hamamati ni Jesuson. Ai diukap do dihita dala tuhaheheon sian hamamateta. Dohot sian hinabor ni naung jumolo modding sian hitape. Nuaeng pe patut mahita manopuk adorat tabe laos mangedehoni jongjong mahita saluhuna maredehita. Mahita mangido di tangiang alea manami. Alea manami na di banwa gijang.
sa pinarbadia magwarmo, sa Roma harajon, sa saut olo maniroham di banua tongon, sokon na di banua ginjang, leon matuhami sa darion hanguluan siapari, di samadusa nami songon panisan nami, idusan idongan namardusa Tuhan, unak kami tugi utu pangujunan, palua mahami sian, ay honap punah harajaon, dohot naguguun, rodi hasangapon saliling nililing na, amen. Asinirohan itu hatta Yesus Kristus, olong nirohan di bata ama, dohot parsoran ni tod di porbadia ma, mangaramoti hamu saluhutna, amen. Oras madihita saluhutna, masih jalangam mahita, di siamun dohot di habirangta, ipudi nang di jolota.